Bercerita aja kita, ya. Mudah-mudahan jadi iktibar dan pelajaran bagi tanyoe untuk meniti hari yang lebih baik di masa yang akan datang. Ada satu cerita terjadi pada suatu ketika di sebuah kota Ar-Rai. Ya. Na saboh kota, yaitu disebut dengan kota Ar-Rai. Kota Ar-Rai nyan, hana tatupat, hantom tajak. Di pinggiran kota Ar-Rai itu ada seorang yang hidup dalam satu keluarga yang miskin. Luar biasa miskinnya. Mita beungoh untuk keucot uroe. Mita cot uroe untuk bu seupôt. Malam istirahat ibadah kepada Allah, kemudian beungoh teubiet mita untuk keucot. Setiap harinya demikian. Hana harta nyang geusimpan. Hana harta nyang geusimpan. Jadi suatu ketika bak saboh beungoh, saboh keluarga nyoe, istri, suami, anaknya bertiga. Lhèe aneuk geuh nyan, mantong ubit-ubit. Mantong ubit-ubit. Biasa tanyoe meunyoe hana péng le aneuk, cit ka biasa geuh nyan. Meunyoe kaya miet aneuk, ka lagèe nyan kan? Tanyoe meunyoe kureueng mampu biasa cit ramé aneuk tanyoe. Bak tanyoe peudoman peue le aneuk le raseuki. Seubeutôi nyan beutôi. Mai lôn ramé aneuk teungku, tujoh teungku aneuk lôn, tapi hana cit raseuki teungku. Raseuki nyan kakak kon cuman péng. Bukan cuman materialistis. Sehat tanyoe nyan raseuki. Aman tanyoe lam rumoh tangga raseuki. Mangat tajak bak dakwah lagèe nyoe raseuki. Mangat teungeut di rumoh nyan raseuki. Itu rezeki. Banyak orang-orang kaya yang dilebihkan harta oleh Allah Subhanahu wa Taala, tapi teungeut hana mangat. Poh 8 geuéh, poh 12 gohlom teupet mata. Itanyoe nyang kureueng hareuta, poh 8 taéh, poh 7 ka meurujoh-rujoh ié babah. Ka mangat-mangat, hana beban pikiran. Tak ada beban mental, hana beban pikiran. Jadi itu sehat. Jadi ada tiga anaknya. Dia masih muda. Bak saboh beungoh, saboh beungoh. Dia bekerja. Keureuja, jak mita keureuja, mita keureuja. Ternyata bak saboh uroe nyoe ngon takdir Allah kakak abang, dia tak mendapatkan pekerjaan. Hana iteumé keureuja. Ya, jak mita keunoe hana keureuja, mita keudeh hana keureuja, mita keunoe hana keureuja. Maka jih nyoe ka biasa nyoe, woe ayah magun, meunyoe hana woe ayah hana magun. Mang hana beulanja. Akhirnya tengah hari itu pulang, cot uroe woe ayah tanpa membawa apa-apa. Hana keureuja. Hana membawa apa-apa, tak dapat uang. Aneuk nyang lhèe droe nyoe kakak ibu dari beungoh nyan ka mulai deuk sampai cot uroe preh ayah. Adek, adek, halo, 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 halo. Hei, oi. Hui. Oi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hei, ujoe mita teumpat laén dek jak meu'en jeuet. Bèk inan. Jeuet. Ujoe mita teumpat laén. Soe aneuk lé? Ujoe mita teumpat laén, ujoe mita teumpat laén lé. Cuba lé, nyoe teungoh kupeurunoe mak awak nyoe siat. Ateuk ka iwoe. Ujoe, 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 jak, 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 jak bak mak maséng-maséng ju, jak bak mak maséng-maséng ju. Pakat mak woe lagi beumangat ju. Cuba lé. Huh. Ya, aneuk miet malam nyoe cit uroe raya cit nyan. Antom meurumpok malam ngon-ngon beungoh tapi. Apa? Dah. Watèe woe ayah watèe nyan, ketika ayahnya pulang tak membawa apa-apa, aneuk miet deuk. Dia tak bisa kompromi. Meunyoe tanyoe tuha deuk jeuet tajép ie. Meunyoe tanyoe tuha deuk mantong ék tateun. Tapi nyoe aneuk miet usia 3 tahun, 5 tahun, 7 tahun, mana bisa menahan lapar. Meujimoe teuh aneuk nyoe jimoe. Mak bu mak, kalau bahasa tanyoe, mak deuk that lôn mak, keu lé si adek lagèe nyan cit adek deuk cit mak. Pajoh bu mak, pajoh bu mak. Mak ayah hana. Mak na cit hana geuteumé sapeue watèe nyan. Akhirnya ibu bapak jipatuh-patuh, kemudian dirayu-rayu lé mak watèe nyan, "Nak, eunteuk seupôt kadang na raseuki ayah. Cok uroe nyoe jép ie lé. Ie, air putih." Aneuk nyoe kareuna hantom jipeungeut lé ureueng chik, ipatéh. Hantom ipeungeut. Aneuk meunyoe ka biasa tapeungeut kakak, hai patéh lé keu tanyoe. Nyan tanda dong. Aneuk tanyoe ka biasa tapeungeut nyan. Nyoe peureulée ingat nyoe. Untuk supaya anak kita jangan menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang, sekecil apapun kita orang tua jangan pernah membohongi mereka. Itanyoe kadang supaya aman aneuk bék jimoe tapeungeut. Ka iem ju, ka iem ju untuk tabloe bakso. Iem. Untuk tan cit tabloe. Malam imoe, teungoh beungoh tabloe bajée. Tan tabloe. Itu sama artinya kita sedang mendidik anak untuk menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang. Jaga baik-baik. Kalau seandai jih na umpama jih lagée nyoe, neuk ka iem. Meunyoe na raseuki ayah, insya Allah singoh beungoh yah bloe keu kah bakso. Meunyoe na raseuki bloe, meunyoe hana memang hana. Meunan, jangan pernah kalian membohongi anak kalian sendiri. Meunyoe han tanyoe keunong peungeut watée rayeuk aneuk teungoh. Nyan ingat beugét nyan. Jadi aneuk nyoe bunoe terdidik oleh ibunya. Tak pernah dipeungeut. Nak, ka jieb ie lé meutuwah, dang-dang na raseuki ayah kah. Gét, ijieb ie aneuk, ban lé jieb ie aneuk, troe. Aneuk nyang paleng ubit ituleueng lé mak, ka jieb, ka jieb, ka jieb, ka jeuet mak ka tamah biôh teuk mangat iteun keu seupôt teuk. Jieb. Akhirnya minumlah ketika itu anak. Sore hari, setelah zohor, ayah nyoe bunoe beurangkat jak mita keureuja lom. Ngon takdir Allah kakak, ternyata rezeki tak berpihak kepadanya, juga tak menemukan rezeki. Hana meurumpok péng, hana meurumpok ruti. Watée nyan woe ayah karab meugreb, aneuk cit ka teupreh ruti nyang dipuwoe lé ayah. Tapi tak ada. Tak ada. Meujimoe lom aneuk, jimoe-jimoe aneuk lam keuadaan deuk. Watée dimoe aneuk nyoe keuh, ayah dengan ibunya memandang bandua. Mak kalon bak ayah, ayah kalon bak mak sambil menguraikan air mata karena sayang kepada anak yang sedang menangis. Tanyoe ék tateun bang kakak. Tapi meunyoe takalon aneuk tanyoe deuk sang hom, na tatuho taju ya. Mo. Hana na beungéh inong nyoe keu lakoe teungku? Han. Meunyoe inong tanyoe bang lagée nyoe deuk aneuk, rasa lôn, rasa lôn. Nyoe rasa lôn. Dak hana tong gas kompor gas, dak hana kompor gas umpama jih nyang beulangong ateueh ulée tanyoe. Meunyoe inong tanyoe. Tapi ini tidak. Terlalu reda dia dengan keputusan Allah. Istri mempunyai agama, suami juga demikian. Na agama, teungon Tuhan, reda dengan keputusan Allah. Istri ini sadar, lakoe lôn cuman wajib usaha, tapi tak wajib untuk mendapatkan. Usaha yang wajib bak lakoe lôn. Teuntang teumé ngon hana teumé, nyoe hak prerogatif daripada Allah nyang geujok bak lakoe. Sadar betul istrinya itu. Itanyoe kakak meunyoe sadar lagée nyoe, aman lam rumoh tangga. Dan perlu kalian tahu, nyan kakak-kakak, ibu-ibu, adik-adik nyang ban-ban meukawen. Kami suami kalian, bandum kamoe lakoe nyoe hana ingin awak nyoe lagée nyoe. Kamoe ingin cit awak nyoe beubahagia lagée gob. Kamoe ingin cit lam até kamoe awak nyoe nyoe kon beupakée skincare, beuputéh, beugleh. Watée kamoe woe hana yo kamoe kalon. Galak cit kamoe lagée nyan. Kamoe galak cit awak nyoe beuék moto sigoe ngon kamoe lagée inong gob imé ngon moto. Galak kamoe, cuman apalah daya rezeki belum memihak kepada kami. Saba ilée awak nyoe, dang-dang kamoe mita. Sampai pajan teungku? Sampai meuteumé. Meunyoe hana meuteumé, preh maté. Tagantoe laén lagée nyan. Dang-dang nyang dang-dang, dang-dang. Hana agam nyang brôk akai, hana inong nyang brôk akai, mandum gét akai. Ha? Peulom tanyoe inong. Ilang sa tinggai. Gét mandum. Dah itu. Watée ka imoe inong dikalon bak lakoe, lakoe moe ikalon bak inong, peugah bak aneuk lé lakoe, ini janji seorang ayah tapi belum tentu pasti akan dapat ditepati. Tapi karena rasa sayang keu aneuk, watée nyan ayah peukheun bak aneuk, "Neuk, malam nyoe ka jieb ie ju ilée." "Ayah, ka beuténg pruet lôn dari beungoh bunoe kujieb ie, yah." "Kon lagée nyan, neuk. Malam nyoe ka jieb ie ju ilée. Singoh beungoh yah bloe daging keu awak kah. Yah bloe ruti keu awak kah. Yah mita bu keu awak kah. Yah mita susu awak nyoe saboh sapo. Susu kotak. Kalau bahasa nyoe es krim. Lôn bloe es krim, yah bloe es krim awak nyoe saboh sapo. Aneuk karena lagée nyoe tergiur. Watée nyan jieb ie lom aneuk, jieb. Aneuk nyang tulok cit ka mukab-mukab jieb ie. Itarak cit ju, jieb, jieb, jieb. Akhirnya ibu bapak karena terlalu kenyang dengan air, poh 9 malam teungeut ban lé. Mak ngon ayah item teungeut. Watée ka teungeut ayah nyoe keu aneuk nyoe, geutanyong lé mak, itanyong lé mak watée nyan, lé inong. Bang, emang na singoh beungoh bang nyang bang peujanji bak aneuk? Nyang bang kheun bak aneuk na, na singoh beungoh, ka pasti. Hom. Kheun lé lakoe, hom. Ma pat reuncana bang jak mita singoh beungoh ruti? Pat reuncana bang mita daging singoh beungoh? Pat bang cok péng bloe es krim? Hana kutupat. Man jadi keupeue cit bang janji bak aneuk lagée nyan? Ha ék kuteun lé. Ueh that kalon-kalon. Kameudoa mantong beuna raseuki lôn singoh beungoh. Gét bang, taéh ju ilée. Eh, na item teungeut, ma pat teungeut deuk. Eh, malam nyan iseumike, iseumike, ayah nyoe iseumike, nyoe ho singoh beungoh kujak mita keureuja. Soe lôn jak lakée bantu untuk supaya bagaih meuteumé nyoe aneuk ipreh. Meunyoe lôn keureuja cok uroe. Nyoe meunyoe lôn lakée bantu ilée, kadang beungoh ék meuteumé, bakso. Akhirnya teuingat keuh, menutup rasa malunya. Dia bukan seorang peminta, dia bukan seorang pengemis, dia tak pernah berhutang kepada orang lain. Jipeuteun habéh-habéh gah ata nyan. Ji dipreh mantong daripada pemberian Allah Subhanahu wa Taala dengan seraya menjemput dengan usahanya. Akhirnya karena sayang keu aneuk, teuboh rasa malée. Teuingat peue ata nyan? Ya Allah, nyoe singoh beungoh lôn jak bak raja. Mungkin bak raja kadang meunyoe lôn lakée biôk geutem bantu. Kalau istilah tanyoe, lôn lakée daging meusikilo, lôn lakée breuh meusiaré, lôn lakée péng 20 rubée. Daging sikilo, breuh siaré, péng 20 rubée. 20 rubée untuk bloe es krim. Akhirnya tidurlah. Selesai salat subuh, jam 7 pagi itu berangkatlah dia ke istana raja. Raja nyoe kaya luar biasa. Luar biasa kayanya. Nyoe jeuet keu pelajaran abang-abang lôn nyang na kaya geubri keutitipan harta lé Allah Taala, bang. Bagi abang-abang lôn nyang na pangkat dan jabatan yang Allah titipkan kepada kalian, ada masa-masanya Allah akan menguji kalian tanpa kalian sadari. Ada masa-masanya. Dah. Adik, poh 7, poh 8 trok bak pintoe gerbang rumah raja, istana raja. Di sana ada satpam, satpam. "Assalamualaikum, Pak Satpam." "Waalaikumsalam." Satpam kon lagée nyan jih. Jih beumeuragam meunyoe satpam, meunyoe lagée lôn hana jeuet keu satpam. "Waalaikumsalam." "Lôn keuneuk meurumpok ngon raja siat, jeuet Pak Satpam?" "Han jeuet." "Nyoe peunteng that." "Adak peunteng han jeuet. Ka geuamanah lé raja bak lôn, hari ini raja tak boleh diganggu. Titik." Iputô aneuk muda nyoe bak satpam. "Dek, dek satpam. Aneuk lôn dari baroe beungoh deuk sampoe uroe nyoe gohlom pajoh sapeue. Ka lheueh lôn useuha, lôn jak keureuja, lôn jak jemput rezeki daripada Allah, tapi Allah belum berkehendak rezeki itu untukku. Untuk kutôb deuk aneuk lôn bék sampoe meulinggai aneuk ngon inong lôn di rumoh. Lôn keuneuk jak lakée sumbangan bak raja biôk sikilo daging, siaré breuh, kemudian péng 20 rubée. Tabi idin, wahai aneuk muda lôn tamong." Ban jideungoe lé satpam nyoe watée nyan aneuk, masalah aneuk, aneuk nyang deuk, tijoh ie mata satpam. Sebab satpam nyoe na cit masalah. Tanyoe meunyoe na masalah gob, na masalah tanyoe, teuingat tanyoe. Cuman satpam nyoe masalah kon aneuk, gohlom na inong. Teungoh ipeusapat jeulamé. "Uma, Pak, meunyoe teukeudi nyoe peumasalahan, Pak, seubeutôi cit hanjeuet kutunda, Pak. Meunyoe na péng lôn, Pak, kujok péng lôn, cuma lôn hana péng, Pak, ka kupeusapat keu jeulamé. Meukawen lôn gohlom. Tapi hana peue, Pak. Pangkat dan jabatan sebagai taruhannya, Pak. Tubuhku sebagai taruhannya. Lôn jak meurumpok ngon raja ilée. Walaupun lôn dipecat uroe nyoe, nyang bapak teutap musti meurumpok ngon raja. Terima kasih, meutuwah." "Gét, Pak, Pak preh nyoe." Berangkat satpam kepada raja, "Tuan raja, na jamé dua." "Kon ka lôn peugah bak lôn han meurumpok ngon jamé?" "Kon meunan, tuan raja." "Kiban cit?" "Aneuk dari barô ka deuk, tuan raja, lôn hana péng, meunyoe na péng lôn kunak jok bak nyan. Jak lakée bantu biuk sumbangan dari raja." "Meunyoe nyan yue tamong ju keunoe." Yue tamong ka, Pak. Alhamdulillah ka geuyue tamong. Tamong, Pak. Nyan insya Allah na teuh, Pak. Tamong, tamong. Tamong. Akhirnya berdiri depan raja. Tanyoe ureuëng hana nyoe dong ikeue ureuëng rayeuk kong gura. Ha, lagée nyoe. Lagée nyoe. Lagée nyoe meurumpok ngon bupati, meurumpok ngon gubernur dong. Beda ngon ureuëng nyang ka meuturi ngon bupati. Nyoe hana meuturi dong, kata nyoe, "Soe lewat kalon." Hana pagi. Cit hana, hana tijeuet. "Kamu yang ingin bertemu dengan saya?" "Beutôi, tuan raja." "Peue na peureulée lôn bantu?" "Tuan raja, ilôn aneuk lôn deuh." "Hana payah kaceurita lé, kali ceurita satpam." "Gét, tuan raja." "Nyang peureulée kah peue?" "Nyang peureulée lôn, tuan raja, breuh siaré daging sikilo, péng 20 rubée. Mudah-mudahan Allah ketuk hati raja untuk memberikan sumbangan kepada lôn tuan." "Oh, nyan. Siaré? Sikilo? 20? Geuh nyoe. Nyoe teungoh sibuk dak lôn. Eunteuk cok uroe ka balek keunoe. Cok uroe eunteuk ka balek, ka cok ka woe ju. Man bak jinoe dak ka puwoe, eunteuk cok uroe cit tagut lé inoe ka. Ka balek ju lé." Akhirnya ka seunang até nyoe cok uroe ka na peue-peue. Hana iwoe u rumoh sabab aneuk dong bak pintoe preh ayah woe ka deuk dari barô. Meu'en ngon satpam meunan, cerita-cerita ngon satpam, cerita ngon satpam. Meunan cok uroe tamong lom. "Tuan raja, nyang beungoh bunoe, nyang toe. Daging sikilo péng 20 geubreuh siaré nyoe tuan raja, yue balek cok uroe lah mak tuwoe lôn. Eunteuk seupôt ka balek. Aneuk lôn deuk tuan raja. Angkeu lôn teungoh sibuk tak eunteuk seupôt ka balek." Gét. Jak. Teubiet u luwa. Kalon lé satpam, kiban bang, na meuteumé. Raja cit sibuk bang, cit otak sibuk. Kadang meujih han teumé pajoh bu bang. Ibela cit lé satpam cit. Kadang-kadang meugok nyan hana geuteumé pajoh bu kadang. Nyan ié ateueh kursi itu ju, hana teumé toh bak WC lé. Syarat di, mang hek. Akhirnya ibu bapak, setelah asar, keuneuk tamong aneuk muda nyoe bunoe lam rumoh raja, raja teubiet. Kalau istilah tanyoe jinoe ngon moto. Kalau dilée kon ngon kuda. Teubiet ngon moto, geupeuteun lé aneuk muda nyan lé ureuëng nyoe bunoe nyang gasien bunoe bak pintoe geureubang. "Tuan raja, nyang ata seupôt nyoe tuan raja toh, pat? Janji raja bak lôn." Dibuka kaca moto, ikheun lé raja peue. "Geuh nyoe meutuwah jeuet, singoh beungoh ka balek." Watée ipeugah singoh beungoh ka balek, hana ikheun sapeue lé ureuëng nyoe. Meutukui, tijoh ie mata, teuingat peue? Woe han jitijeuet. Akhirnya ibu bapak berangkat raja ketika itu ngon satpam lakée idin, kemudian berangkatlah dia menelusuri lorong. Jak, aju nyoe teuingat lam até, "Ya Allah, ya Tuhanku, ék mantong udeb aneuk peurumoh lôn kadang, ya Allah. Nyoe dari beungoh baroe gohlom lheueh bu sampoe jinoe harapan cit bak lôn, ya Allah. Jak laju. Nyoe ipreh singoh beungoh nyoe kuwoe han kuteujeuet malam nyoe pat kuéh, ya Allah." Akhé jih ibu bapak sedang menelusuri lorong, bertemulah dia dengan seorang Yahudi yang sedang membaca buku. Ha, Yahudi nyan duek bak teras rumoh. Yahudi, turi Yahudi, Yahudi. Yahudi. Kon Israel lah, kon Zionis Israel. Yahudi, Yahudi. Di itu Israel yang menyerang Palestina, yang membantai saudara kita di Palestina itu, itu Zionis. Zionis. Zionis apa Teungku? Nyang keu Zionis. Mapat ada peue nyan ni. Ka? Piôh inan. Dong bak muka jalan, bak muka rot lagée nyan, bak pageue. Ikheun lé até ureuëng nyoe bunoe, "Ya Allah, peue bak nyoe kulakée kadang? Ék ijok meunyoe lôn lakée? Meuduek bak ureuëng Islam yue preh singoh beungoh, meunyoe nyoe kadang buleuen ukeue kadang yue preh. Tapi lôn ujoe." Hana ijok saleuem. Kafé, Yahudi. "Selamat sore, Pak." Sore keu ni. Piôh. Gét. Jeuet lôn tamong. Jeuet, silakan meutuah, silakan tamong, tamong. Duek, duek inoe, duek inoe, duek inoe. Duek. Dari pat? Dari rumoh raja. Ho keuneuk jak? Kunak woe. Man nyoe? Lagèe nyoe, Pak. Bisa, Pak, bantu lôn, Pak. Lôn dari beungoh baroe aneuk lôn hana pajoh bu sampoe seupôt nyoe, Pak. Nyang harapan lôn nak lakèe bak raja cuman gohlom na. Adak lakèe bantu bak bapak jinoe, Pak, jok lôn daging siarè, daging sikilo, breuh siarè, péng 20 rubèe. Deungon beureukat bulan Muharram 10 Asyura ini, mudah-mudahan bapak teubuka até untuk bantu lôn. Peue buleuen-buleuen nyoe? Muharram. Muharram, Pak. Nyang kah lakèe nyoe peue? Breuh siarè, daging sikilo, péng 20 rubèe, aneuk lôn teungoh ipreh lôn di rumoh. Ah, jeuet, kaduek inoe siat lé. Kaduek inoe, kapreh siat. Itôb buku lé Yahudi, peuduek buku tamong u dalam. Jipuwoe, jipeuteubiet breuh lhèe boh sak. Geulubum iseumpom nan geulubum. Ureueng nyang kalon meunan lakèe bunoe, ata lôn mandum kadang peukon. Geulubum lhèe boh sak. Peuteubiet daging 20 kilo. Daging. Daging tu daging nyang ka tô, daging tô, daging tô. Daging. Kemudian icok péng 2,5 juta kalau bahasa tanyoe. 2,5 juta. Bileueng ju péng sawan nè. 2,5 juta. Pak, nyoe breuh nyoe, daging nyoe, péng nyoe ngon beureukat buleuen Muharram nyoe lôn jok keu bapak. Dan buleuen ukeue Pak jak lom keunoe, lôn jok lom lagèe nyoe. Walaupun kon buleuen Muharram. Untuk lôn mandum, Pak. Pak puwoe ju. Aneuk bapak teungoh ipreh bapak woe. Gét. Leumoh bunoe bang bai kalon lhèe boh sak teugai. Geulubuk, geulubuk, geulubuk. Daging, daging. Alhamdulillah, ibu bapak, maghrib sampai ke rumah, makan daging. Senang dan tersenyum hati anak-anaknya ketika itu. Ha, tersenyum. Raja bunoe, raja bunoe nyang ka iteubiet iwoe, ka maghrib woe. Karena terlalu lelah mengurusi masyarakatnya, rakyatnya, lheueh seumayang Isya, lheueh wirid biôk, teungeut. Bak raja-raja jameun pakai wirid jih. Meunyoe raja tanyoe jinoe kadang seumayang hai teumé lé. Oh, tak sibuk jinoe, ramé ureueng jinoe ngon gobnyan. Na salah jih. Dah? Dalam itu, tidurlah raja. Di sepertiga malam bak watèe nyan ternyata Allah memberikan peringatan kepada raja. Seolah-olah watèe nyan raja meulumpoe, donya nyoe kiamat. Ketika kiamat terjadi, tapi raja nyan udép mantong. Kon biasa tanyoe meulumpoe kiamat tanyoe udép. Gob laén maté tanyoe udép. Tapi kiamat. Tapi nyoe lumpoe raja lagèe nyan. Selesai kiamat terjadi, angin puting beliung, sangkakala mulai ditiup, kemudian kiamat terjadi, ka habéh hancur lebur semuanya, nampaklah ditengok oleh raja nyoe bunoe dua boh istana terbuat daripada cahaya. Dua boh istana yang begitu cantik terbuat daripada cahaya. Dari cahaya. Lam até diteumanyong, seolah-olah diteumanyong lam lumpoe nyan, "Ya Allah, nyoe ata soe, ya Allah, lagak teumpat nyoe, ya Allah. Dengan amal apa dia temukan tempat yang begitu mulia ini, ya Allah?" Dijawab oleh suara yang tak tahu bagaimana bentuk rupanya ketika itu, "Wahai raja, sebenarnya ini adalah untukmu kedua-duanya." Padahai nyoe cit untuk gata raja bandua. Kalau seandainya tadi pagi kau terima tamu Allah yang datang kepadamu, sungguh dua boh istana nyoe untuk kah. Tapi mulai malam nyoe, dua boh istana nyoe sudah berpindah alih pemilik, yaitu untuk Yahudi yang na di gang pulan, karena dia yang membantu jamé Allah yang trok bak gata. Teukeupak raja meujimoh tu. Mak, oh lagèe nyan imoh raja teungku, ma pat kuteupeue lôn pih hana inan watèe nyan. Pokok lagèe nyan ju ilèe. Jimoh raja, basah watèe nyan mieng raja ngon ie mata. Tunggu subuh, ketika selesai salat subuh lam seumayang subuh pih hana mangat até, berangkat raja ketika itu mengajak pengawal-pengawalnya. Pengawal teukeujot cit bang beungoh jak peugoe. Dah, dah, dah. Cok peudeueng, cok parang. Cok tombak. Keujeuet raja, muprang raja kon, nyoe leubeh rayeuk daripada prang. Ata lôn cok. Layang lumpo tu. Beurangkat. Akhirnya di Rasulullah lorong. Sampailah ke rumah Yahudi. Ma Yahudi suboh keu mantong teungeut. Bék Yahudi meutanyoe teungeut. Tanyoe-tanyoe teungoh azan teungeut. Ma Yahudi peue lom. Dah lah. Ketok pintu. Buka pintu. Nyoe raja cit ka lagèe nyan, jih su ureueng rayeuk, oh, beda ngon su tanyoe hamba laén. Nyoe tanyoe jak rumoh gob, "Assalamualaikum, buka pintu," gitu. Raja na, "Buka pintu." Hana Yahudi teungeut beutok lom. "Buka pintu." Akhirnya beudôh Yahudi, ilap Yahudi, soe suboh-suboh jak geutok pintu. Hantom nangka nyoe. Jak peukaru-karu gob teungeut. Sama lagèe tanyoe bang watèe darurat militer nyan, teuingat tanyoe. Teuteungeut tanyoe malam poh 12 taéh, poh 3 kai geutok pintu, maka sakét that até nyan. Dong, dong, dong. Dung, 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 dung. Tanyoe tapeuék ija pinggang, ma. Kayak peukaru lôn teungeut kah, meunan tabuka pintu, takeuneuk hamoh, takalon tendra. M16 bak jaroe, inan keu gagap tanyoe. Bapak, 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 lagèe nyan. Reman tanyoe yoh goh meurumpok lawan. Ka meurumpok, ureueng Aceh kon ngon ureueng Aceh reman. Sebetulnya rahasia, baik keu mak gok boh. Nah, ban dibuka pintu oleh Yahudi raja, lengkap dengan pengawal dan persenjataan ketika itu. Tuan raja, tuan raja. Awai tatrok tuan raja, ci peureulèe ngon kah? Peusalah lôn tuan raja. Salah rayeuk kah? Peusalah lôn raja. Apa benar kemarin sore ada seorang pengemis, seorang peminta, seorang orang miskin datang kepadamu? Na sidroe ureueng jak meulakèe bak gata bantu. Na ijak bak kah? Na tuan raja, ipeugah aneuk, ka deuk, maka ilôn bantu. Keupeue ka bantu? Mang ka deuk, oh, keu kubantu. Nyang seubeutôi lôn bantu, ka karena ka cok ikah, ka jok ikah, hana jadi lôn kubantu ilôn. Ka lôn kupeugah singoh beungoh jak uroe nyoe jak rumoh lôn. Keupeue ka jok ikah? Kon nyoe aneuk, ka deuk tuan raja, aneuk nyoe hana bisa kompromi deuk. Lagèe nyoe, padit ka jok baroe? Nyang na lôn jok baroe tuan raja, beras 3 sak, beras 3 sak, kemudian lheueh nyan daging 20 kilo, kemudian lheueh nyan lôn jok péng 2 juta seungoh. Leubeh-leubeh kureueng tuan raja 5 juta lah lagèe nyan. Lagèe nyoe, uroe nyoe beungoh nyoe lôn pulang péng kah 50 juta. Péng 5 juta baroe, lôn pulang 50 juta. Nyang 5 juta baroe nyang ka jok bak ureueng gasien nyan, ka jok keu lôn. Bingong Yahudi nyoe, peue raja, oi, lap kadang. Maksud jih kiban raja, péng 5 juta baroe, péng 5 juta baroe nyang ka jok bak ureueng nyan. Ka jok keu lôn, nyoe kujok laén péng 50 juta keu kah. Hana muphom Yahudi, ibu-ibu muphom ah? Muphom? Yahudi hana cit. Sama berarti. Ilôn lôn rak-rak hana muphom cit nyang lôn kangkeue. Maksud raja kiban? Péng 5 juta baroe berarti ka jok keu lôn. Makna jih lôn tukang seudeukah péng keu awak ureueng gasien. Péng kah nyang ka jok ah lôn pulang 50 juta. Pakon meunan tuan raja? Ilôn beuklam lôn meulumpo, inoe keuh salah raja jak buka meulumpo. Ilôn beuklam lôn meulumpo, na kukalon dua boh istana terbuat dari cahaya lam lumpo lôn. Lôn tanyong, nyan soe po istana ipeugah lam lumpo lôn nyan ata lôn. Meunyoe lôn bantu jih awai nyan, nyan si ata lôn, cuman ka ijak bak kah, ka jeuet keu ata kah nyan. Maka i ka cok péng 50, ka jok nyang lam lumpo keu lôn jeuet. Yahudi, kheun lé Yahudi, lôn rasa lôn hana sikula lôn raja, tapi hana ak lagèe raja. Hana han bèk lagèe nyan cit. Istana nyang na lam lumpo lôn na ka jok keu lôn, kujok istana lôn nyang lôn duek jinoe keu kah. Ngon fasilitas jih. Kheun lé Yahudi, ka ilap. Masa nyang lam donya ijok, nyang lam lumpo ilakèe keu jih, mako ak dah. Ak. Contoh lagèe nyoe, umpamai lagèe nyoe, umpamai. Meunyoe na inong, meunyoe na inong. Bang, ilôn meulumpoe beuklam bang kon na istana saboh bang. Tapi istana nyan kon untuk lôn, untuk gob laén bang. Meunyoe kupeuidin bang meukawen saboh teuk, barô ijok nyang lam lumpoe keu lôn bang. Uroe ikheun bak inong tanyoe, bang meukawen ju saboh teuk bang. Istana bang jok keu lôn nyang lam lumpoe, jeuet. Nyang meunyoe na inong nyoe kon paih that ulèe tanyoe keu nyan. Tatem ah. Lagèe nyoe raja item. Lôn jok istana lôn, kacok istana lôn lumpoe. Han. Ipeugah keu lé Yahudi nyan watèe nyan. Raja, amal yang telah diterima, perbuatan yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta, itu jauh lebih besar harganya. Adak umpama jih donya nyoe raja jok keu lôn. Raja jok keu lôn. Lah raja lakèe istana lam lumpoe ka ilap ma jih. Raja lam lumpoe lakèe, raja istana lam lumpoe, han di lôn. Oh, teungoh lakèe seudeukah, ha? Ah, jak, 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 bagah piyu. Cit paih, ha, nyak teuk kayue. Nyoe le, ha. Gak 5 juta meuteumé apa tu? Jak, jak, jak. Na 1000 jok 1000, na 2000 jok 2000 keu nyan. Na 10.000 jok 10.000. Jok, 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 jok. Ilôn teungku hana ikhlas teungku, meunyoe 10.000 hana ikhlas teungku, meunyoe 1000 ikhlas teungku. Toh gèt kujok 10.000 hana ikhlas ngon 1000 ikhlas, gèt jok 10.000. Hana ikhlas teungku bak bèk. Kamoe hana peureulèe ikhlas malam nyoe, kamoe peureulèe péng. Nyoe peugèt meuseujid. Laju. Tapi nyang leubeh gèt jok 11.000. 1000 ikhlas, 10.000 hana ikhlas. Nyan nyang paleng gèt. Nah, jadi, jadi, jadi. Nak kalon tu nyang hana jok. Nyang bak trah meuseujid bèk tinggai sagai. Nyan awak rayeuk mandum nyan. Oke, maaf, Pak. Ha, jak, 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 jak. Ha, jak, jak, jak. Lukok deh. Iji kon meunyoe tamè kotak ai kalon ho laén bèk trép dak inan. Na tanda hana. Bèk malèe syedara tanyoe ngon tanyoe. Ibu-ibu nyang na péng jok, jok ibu. Nyang hana péng teungku culok-culok ngon jaroe keunan. Meutanda na jok keu nyan. Bèk ditarik ata nyang kana. Ha, jak, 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 Bapak. Man teungku, ha, teungku jok, teungku. Oh, cit dah. Kita pakat gop hana tajok deh, penggura je, lheueh na péng lheueh hana. Mudah-mudahan hana. Alah. Meunyoe keuneuk rugoe cit hana hôi jak. Na teuma, teuma. Teupeu kutinggai lam moto na péng. Ayo, jak, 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 jak. Aneuk ureueng Aceh nyoe hana nyang trép, mandum dermawan. Pakon cit hana geujok teungku, hana peue geujok, hana, hana, hana peue geujok. Péng 10.000 lam bèk. Rukok tan tajak jok keunan, bak awai lom. Daripada lileh mak ibabah tu hana rukok. Meudeungoe deungoe. Ah, inoe je, Bang. Inoe je, Bang. Ah, inoe je. Nyoe, ah, nyoe. Kalon deh. Nah, ijo-ijo dak ijo. Nyang mat peudeueng mandum. Ya. Bèk kheun-kheun dak awak. Kon meurubée laju. Pokoknya bèk buruk that até nyoe keunoe. Nyoe nyang mat parang ah mandum kalon nyan. Nyang mat parang lagèe nyoe. Parang raya ma ujong ni. Dah lah ya. Kaya cuba lé. Kheun lé raja watèe nyan. Kheun lé Yahudi nyan watèe nyan. Ilôn raja han kutuka nyan ngon bangunan lam lumpoe. Ha, bah keu nyan ata lôn. Ikheun lé raja watèe nyan, "Eh Yahudi, ikah dak hana kajok keu lôn nyang nyan han kateumé cit ikah." Pakon hana kuteumé? Karena kah kon muslim. Balasan di akhiratnya menurut keyakinan lôn beu-Islam. Raja, hari ini kau dan pengawalmu menjadi saksi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Yahudi watèe nyan. Nan tamong Islam Yahudi, meutukui raja, meutukui. Huh. Payah dak kah? Padahai kau kajok lôn saboh sigohlom tamong nyoe. Bandua ma keu kah. Pengawal jak woe. Hana berhasil. Woe lam keadaan sedih. Maka jih bapak dan bandum malam nyoe. Nyoe setidaknya dak han tabantu ureuëng yang di mana mereka itu hidup di bawah garis kemiskinan, setidaknya kita bantu tempat ibadah. Ketika tabantu tempat ibadah lagée nyoe, insya Allah kakak ibu tuan pahala dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan meuseujid yang tabangun akan menjadi istana bagi kita nanti ketika sampai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Nyang jok-jok sedekah, ya Allah, beuseulamat, ya Allah, beuseulamat. Nyang hana jok, nyang hana jok, nyang hana jok. Kiban cara takheun bak ibu. Nyang hana jok, neupeuseulamat lagée ureuëng nyang jok cit, ya Allah. Tasyik. Dah ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Ibu Bapak dan bandum. Dah. Jadi, mudah-mudahan nyang geuteurimong oleh Allah Taala. Asyura nyoe banyak kejadian-kejadian yang di mana kejadian jeuet keu iktibar bagi geutanyoe. Salah saboh, diciptakan dunia ini oleh Allah bertepatan pada hari Asyura. Nyoe bumoe nyang tanyoe taduek, bumoe teumpat tamumita, bumoe teumpat taéh, teumpat tatinggai nyang saboh masa tatinggai singoh kakak ibu ngon sabab na maté bak tanyoe. Maka nyoe pun diciptakan oleh Allah ketika hari Asyura. Saboh riwayat geupeugah, saboh riwayat geupeugah, geupeukiamat donya nyoe pun bertepatan pada hari Asyura. Insya Allah, thon nyoe hana kiamat, thon ukeue kadang. Sebab 10 Asyura ka lewat, kok hana kiamat? Berarti na luang watée tanyoe 11 buleuen sekian uroe teuk untuk tanyoe peusapat amal ibadah. Lagée nyan. Insya Allah. Dah. Kemudian, puléh peunyakét Nabi Ayub. Puléh peunyakét Nabi Ayub daripada penyakit yang diberikan ujian oleh Allah ketika itu bertepatan pada hari Asyura. Ada seorang istri yang senantiasa selalu menemani Ayub yang bernama Rahmah. Maka jih kan, nyoe bapak-bapak, tuan bandum, abang-abang, nyoe minta maaf yo. Nyoe cit ka biasa lagée nyan. Cit ka biasa lagée nyan. Adak brok akai inong tuha nyan keuh nyan nyang kalon tanyoe di akhé masa meunyoe gohlom cre. Adak ramé inong laén tameukawen, teutap inong tuha. Meukawen-meukawen ju, teutap inong tuha. Teutap inong tuha. Ujoe kalon teungoh, oh. Meunyoe mantong, boh, meunyoe mantong. Misali kon tanyoe cit tagandeng, umpama jih nyoe tameukawen saboh inong tuha. Peugah lé inong tuha, "Bang, meukawen ju saboh teuk, Bang." "Alhamdulillah, tameukawen saboh teuk." Keu lé inong keudua, "Bang, tamah ju, Bang, ju mangat bék hék that kamoe." Kemudian tamah keu lé, keu lé nyang keu lé, "Bang, bang, karat ju saboh teuk dandang maté, Bang." Meunan tatamah peuet boh. Nyoe antara peuet nyoe toh nyang paleng seutia, teutap peurumoh tuha. Teutap peurumoh tuha. Maka peurumoh-peurumoh tuha aman. Geuh nyan. Sebab pakon? Pertama sekali peurumoh tuha nyoe item meukawen ngon tanyoe, gohlom na sapeue tanyoe. Udeb meurakét-rakét ngon peurumoh tuha. Geuh nyan. Ya kan? Peurumoh keudua item ngon tanyoe karena na peue kalon. Ujoe, ujoe kalon, ujoe kalon. Oh, lagée nyan. Ujoe awak nyoe meunyoe adé mantong sigohlom meukawen jak peurumoh keudua nyan. Ôk meugeureupeu, bajée ban bajée jak, ka tem meukawen ngon lôn. Takue. Nyang peue seuôt na, na. Tapi inong tanyoe dengan segala penderitaan mengarungi bahtera rumah tangga pertama sekali kita buat tadinya, dulunya. Item inong tanyoe, udeb lam utang, udeb ilét-lét lé gob. Item, item, item. Item. Tapi meunyoe peurumoh nyan, hana lé, meukawen meunyoe na reuncana meukawen dua, rasa lôn bék ilé. Meunyoe le péng, karat ju keu nyan. Dah ya. Peurumoh Nabi Ayub nyang tuha, nyan keuh nyan bernama Rahmah, yang di mana bak watée nyan peurumoh keudua sudah mulai meninggalkan Nabi Ayub. Sekelas Nabi, sekelas Nabi ditinggalkan oleh istri yang kedua ketika dia tak senang menengoknya. Nah, sebab kan penyakit Nabi Ayub nyan kakak hana lakoe jauh meuteumé penyakit nyan. Hana. Pertama diuji Nabi Ayub itu oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maté mandum-mandum binatang. Kemudian meninggai aneuk, aneuk termasuk ramé Nabi Ayub watée nyan, tapi meninggai mandum. Meninggai mandum aneuk Nabi Ayub. Kemudian juga tak ada di batin Nabi Ayub merasa menyesal dan memusuhi Allah Taala. Watée nyan teungoh teungeut Nabi Ayub, ditiuplah ketika itu di hidung Nabi Ayub oleh iblis. Masuklah penyakit yang menggerogoti tubuh Nabi Ayub. Sampai meuulat-ulat tuboh Nabi Ayub. Bajée hana pat pakék lé. Nyoe mandum brok. Kemudian lileh mulat. Keuchik gampông watée nyan kon, toe ngon Nabi Ayub, tapi watée nyan reunggang, Pak Keuchik. Tuntukan masyarakat watée nyan, Pak Keuchik, nyan Ayub yue minah ju, nyan peunyakét meunular. Nyoe teukeudi mantong jilam gampông nyoe, Pak Keuchik, keunong aneuk-aneuk tanyoe, keunong lakoe-lakoe kamoe, keunong inong-inong kamoe, suruh pindah, usir Ayub. Padahai, Pak Keuchik, dilée lagée nyoe ngon Nabi Ayub watée nyan keupala gampông. Teupaksa jak watée nyan, Pak Keuchik, pakai masker. Ya Rasul, kon lôn banci keu gata, wahai Rasulullah. Tapi nyoe tuntukan publik. Masyarakat na sidroe dua, kon sidroe dua, rab mandum masyarakat ijak bak lôn nyoe geuyue minah gata dari gampông nyoe. Ngon brat hati rasa jih Nabi Ayub. Lôn peutrok nyoe bak gata, kiban pandangan gata, wahai Rasul? Rasul tahu diri. Muphom gobnyan. Pak Keuchik, hana peue ragu, Pak Keuchik. Insya Allah, malam nyoe lôn minah dari teumpat nyoe. Lôn teupeue keuadaan lôn. Bée ka ban saboh nyan. Akhirnya dibawa oleh istrinya ketika itu jauh oleh istri Rahmah bak saboh gunong watée nyan. Di nyoe rot-rot ju. Ulat nyang rot nyan geucok balek. Doa Nabi Ayub peue? Ya Allah, adak abéh tuboh lôn dipajoh lé ulat hana masalah, ya Allah. Nyang lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, jangan sampai hatiku diganggu oleh ulat-ulat makhluk Droeneuh, ya Allah. Sehingga lôn bisa tuwoe lôn keu Droeneuh, ya Allah. Maka jih ulat nyan ban iék bak até Nabi Ayub, rot lé. Iék bak até Nabi Ayub, rot lé. Akhirnya, di 10 Asyura ketika itu, Nabi Ayub memohon kepada Allah. Watée nyan keu ibu bapak, bersih dan pulih Nabi Ayub daripada penyakitnya. Kemudian Nabi Adam alaihissalam memakan buah kuldi, berdosa dengan Allah. Bak watée nyan pun, bak watée nyan, yaitu diterima taubatnya di kota Mekah sekarang, yaitu tepatnya di Ka'bah sekarang, bertepatan pada hari Asyura. Peue desya Nabi Adam? Geupajoh boh kuldi. Pajoh boh kuldi. Pakon Nabi Adam geutem pajoh boh kuldi? Karena didorong oleh rasa kasih sayangnya kepada Siti Hawa. Nyan lah. Karena rasa sayang Nabi Adam keu peurumoh, rasa sayang Nabi Adam keu Siti Hawa, tuwoe Nabi Adam bahwa itu larangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, dosa pertama sekali, kesalahan pertama sekali yang dikerjakan oleh Nabi Adam karena yaitu terlalu sayang kepada perempuan, terlalu sayang kepada laki, yaitu kepada istri. Maka bang, kakak, ibu, tuan, terutama abang-abang lôn tuan jinoe, kesalahan yang dilakukan oleh seorang laki-laki dari zaman Nabi Adam dulu karena perempuan ternyata sampai sekarang masih relevan. Mantong tapeubuet trok jinoe. Padit ramé tanyoe lakoe jinoe bang maksiet keu Tuhan demi tapeuseunang até inong tanyoe. Padit ramé tanyoe lakoe jinoe tatinggai seumayang tamita keureuja untuk tapeuseunyum inong tanyoe. Tacok ata gob tamita beulanja supaya le beulanja. Keupeue? Agar istri kita bisa tersenyum di rumah. Minta maaf malam nyoe bang, minta maaf. Kon bapak-bapak mantong, lôn nasi malam nyoe. Yo tanyoe keu inong dibandingkan keu Tuhan. Mantong yo tanyoe keu inong dibandingkan keu Tuhan. Lakée meuáh kakak, kon lôn peubrok awak nyoe kon. Nyan keuh nyan naseb awak nyoe. Nya kan? Pakon tanyoe hana yo keu Tuhan? Hana deuh azab Allah. Pakon yo tanyoe keu inong? Tincu babah hai teudawa. Deuh. Betapa banyak laki-laki yang hancur di luar sana demi kepentingan istri. Padit ramé lakoe tamong penjara terjebak di sabu-sabu. Pakon? Tak lain tujuannya untuk supaya istrinya tersenyum di rumah. Kon biôk kakak. Maka kejadian yang dulu itu masih terjadi sampai sekarang. Bahkan bak tanyoe jinoe. Yo keu inong luar biasa tanyoe. Nyoe lakée meuáh, lakée meuáh boh. Lakée meuáh, lakée meuáh. Kon ureuëng biasa mantong, kon ureuëng biasa, tungku-tungku lagée nyan. Nyoe malam nyoe kon bapak-bapak mantong, lôn nasi, lôn nasi. Yo dak keu inong. Tungku-tungku, lôn nasi. Bapak Danramil, bajée teuntara pakai. Tapi teuntara bak tanyoe. Rumoh hancô cit. Kamoe tungku lagée nyan cit. Bak gob aku peugah bèk takut geuinong macam tu gajah gudang ni kentem beli surga istri bertapak kaki suami, kamoe kheun lagèe nyan kan. Mesti suami keras, mesti suami didik istri atau kamoe woe rumah lagèe nyan cit. Nyek, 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 lagèe nyan habéh. Dat kamoe karat tinju babah inong habéh. Awak nyoe meunyoe na teungku-teungku, dan nyoe kon tamarit gèt-gèt piôh teungku. Hei teungku, kemudian rezeki lé teungku. Kamoe inong kamoe dah lagèe nyan. Piôh, jek. Kamoe sikap lagèe nyan paki. Tapi apalah, nyoe ingat, nyoe bagi kakak-kakak lé nyang hadir malam nyoe, jangan kalian biarkan suami kalian takut kepada kalian. Pakon? Karena bila kalian biarkan suami takut kepada kalian, kecil kesempatan kalian duduk di surga Allah di akhirat nanti. Nyoe lôn peugah mantong, patéh-patéh han ka keutan ni. Meunyoe tapeudiyeu lakoe yo keu tanyoe, aloh that kesempatan tanyoe duek lam syurga Allah, bahagia nanti di akhirat. Aloh that. Aloh that. Mungkin-mungkin tidak ada kesempatan. Ha, makanya meunyoe teukeudi na lakoe woe, bèk peutakot-takot lakoe. Bèk puyo-puyo. Nyoe woe inoe teuk nyang lakoe yo keu inong, woe inoe teuk ka teungeut aneuk, oh, ju lakoe. Bang. Mulai singoh beungoh bèk yo lé-lé keu lôn, boh. Teukeudi silap lôn neutam, bang, teukeudi salah lôn neupeugah, bang, bèk sampoe droen kalon lôn kon hana mangat até neuh, bang, boh. Bèk yo neuh keu lôn, bang, boh. Ilôn han ék lôn tamong nuraka sidroe lôn singoh meudua tanyoe idéh. Peugah keu nyan. Oh, lôn hana kuteumé deungoe keu nyan teungku. Ilôn meunyoe lakoe macam-macam kupéh-péh habéh, apéh aju péh, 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 péh. Na lakoe lôn, péh. Na masalah. Ilôn tugaih lôn peugah, peutrok, patéh-patéh han ka keutan. Teukeudi geutanyong lé malaikat di akhirat teungoh, "Ismail!" "Na lôn tuan malaikat." "Di alo beurawe na dakwah?" "Na malaikat." "Na teupeugah masalah inong ipeue yo lakoe?" "Na malaikat." "Pakon cit mantong ipeue yo?" "Batat tungang malaikat." Seulamat lôn. Seulamat. Nyan mita glah. Nah. Itu masih relevan. Makanya, itu kan bujuk rayuan daripada Siti Hawa ketika itu. Watèe ka geupajoh lé Nabi, lé Siti Hawa, terbuka pakaian mahkota kebesarannya. Kemudian turun malaikat Jibril, "Hawa, kau telah berdosa, orang berdosa tak layak duduk di surga Allah. Sekarang Hawa get out, keluar." Teubiet. Inong keumoe Siti Hawa, "Hoi Nabi Adam, Bang Dan." Geutanyoe barô-barô kon bang dah, hoi. Bang. Ai ban-ban meukawen, bang, yang, tahu. Yang makan lu lah, lagèe nyan. Bang, kalau neupajoh bu bang, lagèe nyan. Ka tuha biôk, ayah i. Ayah pajoh bu. Ka tuha bacut teuk, apa i. Ka tuha that, nek i. Ka that-that lom, arwah nyoe. Arwah nyoe ka maté, ka meuninggai. Di ateueh arwah nyoe hana lé. Ya, biasa nyang barô-barô abang lagèe nyan. Nyang ka tuha-tuha biôk, nyang ka meucuco-cuco nek i. Ilôn ka meucuco teungku lôn keuneuk hôi bang bak lakoe lôn teungku, hana masalah. Hana. Hôi ju. Tapi bèk ikeue gob, beu-beu até gob. Panggilan itu akan berubah itu seiring waktu berganti masa, berganti masa. Nah, ya kan? Kena. Ilôn keuneuk hôi teungku, hôi ju, bèk ikeue gob. Lam kama hôi bang. Nyan lam kama peue bang darling jeuet dah hôi. Bak nek agam dah hôi darling jeuet, ling takheun. Nyan meunyoe hana bagah beungèh nek agam. Meunyoe bagah beungèh ling ma kheun. Tapi jeuet ujoe teugogo. Kembalikan masa muda kita dulu jeuet. Teuk woe inoe teuk ujoe keu. Oh, yue lakoe tanyoe ka agak-agak ka tuha-tuha bi, wah, kon. Yang, deuh. Ujoe tes, ujoe tes. Ini nyan, deuh. Ujoe tes. Panggilan itu boleh, ndak apa-apa. Yang baik lah kita panggil, ya. Dah. Mo Siti Hawa, dengan sebab tangisnya Siti Hawa, watèe nyan jatuh hati Nabi Adam. Rhot até mai luput condong hati Nabi Adam watèe nyan keu Siti Hawa. Kemudian sayang Nabi Adam keu Siti Hawa, tuwoe bahwa itu buah larangan daripada Allah. Dia makan. Maka hancur, trôn Nabi Adam keunoe u syurga ngon sabab boh khuldi, pajoh boh khuldi dengan sebab sayang kepada Siti Hawa. Maka kakak abang tuan ban bandum, sidroe-droe manusia nyoe sebenarnya akan hancur dengan tiga perkara. Lhèe peukara. Baik inong maupun agam. Kon cuman agam, inong juga demikian. Lhèe peukara yang dapat menghancurkan seorang manusia. Yang pertama, yang paling besar, yang tukang peuhanco tanyoe bang hana laén adalah pasangan hidup kita sendiri, kakak. Padit ramé sidroe inong hanco kebahagiaannya di akhirat dengan sebab dipimpin oleh imam yang tak bertanggung jawab, yang tak anggap lakoe dan sebagai imam yang akan membawa kita kepada keridhaan Allah tanpa kita sadari, ternyata dia mendorong membawa kita ke dalam neraka Allah. Padit ramé tanyoe agam bang, yang taharap inong tanyoe nyan jeuet keu makmum bagi geutanyoe yang akan kita bimbing dia sampai kepada keridhaan Allah, menambah pahala bagi kita. Ya kan lagèe nyan? Tapi tanpa kita sadari, dalam diamnya ternyata dia mendorong kita sebagai imam untuk terjerumus ke dalam neraka yang paling dalam, yaitu jahanam adanya. Ramé ya. Makanya adik-adik lôn tuan ban bandum nyang gadih-gadih deh, nyang ka silap mak-mak tanyoe, makcik-makcik tanyoe, kak-kak tanyoe ka silap, ka keuh tanyoe bèk silap. Berusahalah kalian mencari seorang imam yang akan membimbing kalian. Imam yang baik. Jangan terpaku kalian mencari suami karena hartanya. Jangan terpaku pandangan kalian kepada kecantikan, ketampanannya. Bèk terpaku pada garis keturunannya. Tapi peucit, geuyue lé Nabi beuna agama. Walaupun hana iduek bak dayah agam nyan. Walaupun kon jak beuet bak pesantren, tapi takalon jak majlis taklim item jak. Jamaah suboh, jamaah maghrib item teubiet. Kemudian bak rumoh-rumoh ureueng meuninggai aktif. Nyan meunyoe teukeudi na nyang model lagèe nyoe, meunyoe jak lamar tanyoe, hambo ju. Bèk meuhai-meuhai dak jeulamé. Sebab nyoe, jeulamé jinoe ka meuhai dak kan? Nyoe meu daerah lôn 6 juta simanyam jinoe. Mam nyoe 15 manyam 90 juta, 90 juta. Tupat aneuk muda na ijak até mita nyan. Lagèe nyoe ijak lagèe kamèng batèe nah. Kamèng batèe. Pakon aneuk muda hana meukawen-kawen? Hana péng. Makanya kalian yang muda-muda ini cari uang yang banyak. Meukawen. Jak beuet han mita péng, beuet oh dalam main slot. Kiban lagèe nyan. Slot nyang ka cukup kalian tinggalkan aja, tinggalkan. Ndak kaya kalian. Usaha. Jinoe sawét na. Oh hana katanya na tagoe. Jak koh ju, bèk takoh bak ie. Ya tu saja ji. Supaya kalian mangat singoh. Timang awak nyoe. Lah meunan. Jadi makanya adik-adik, tolonglah kalau bisa ya, carilah calon suami kalian itu yang na agama. Pakon? Karena kau akan bahagia bersamanya. Man Nabi na geukheun teungku tunkahul mar'ah li arba'in. Perempuan dinikahi itu karena empat perkara. Nyan kon geuyue lé Nabi, geubite lé Nabi bak tanyoe. Kon geuyue. Keuneuk-keuneuk Nabi lagèe nyoe. Tunkahul mar'ah li arba'in. Biasanya wanita itu dinikahi oleh seorang laki-laki. Laki-laki mau menikahi seorang perempuan, seorang perempuan mau menikahi seorang laki-laki, biasa batin itu condong kepada empat hal. Yang ditengok itu kepada empat perkara. Inong itu meukawen ngon agam karena peuet. Agam itu meukawen ngon inong karena peuet. Yang pertama, karena ada hartanya. Inong meunyoe na ureueng umpama jak lamar, meunyoe ijak ngon Fortuner, bagaih item. Tapi bèk nyan, kon nyan. Biasa jih lagèe nyan. Kemudian lah nyang agam lagèe nyan cit. Nyang agam, meunyoe teukeudi item kalon sidroe inong, biasa jih galak keu sidroe inong, hana mandum boh. Nyoe watak masing-masing nyoe nyang geubagi lé Nabi tanyoe. Kebiasaan masing-masing, kemauan ureueng masing-masing teubagi kepada peuet. Na ureueng dak hana agama hana peue, dak hana lagak hana pakon, dak brok hana jeuet-jeuet keu peue, pokok jih na péng, adak beuijo meunyoe na péng lagak deuhi. Ha, lagèe nyan. Na inong lagèe nyan. Na agam lagèe nyan cit. Nyang galak keu inong karena harta, hana kalon lagak. Peue cit, adak beutuha meunyoe hareuta na, oke. Meukawen ngon janda kaya. Teubayang lam ulèe jih peue? Meunyoe tameukawen ngon janda kaya, tameukawen ngon ureueng kaya, tanyoe mangat hana payah takeureuja. Rukok ibloe, mi Honda ipasoe, Honda dimita, tinggai duek-duek ongkang-ongkang kaki. Bak awai lom hana nyan. Makanya ulama nyan geukheun peue? Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Ingat nyoe, bang. Nyoe adik-adik lôn nyang muda-muda, adik nyang ka lheueh meukawen, nyang gohlom meukawen. Nyang ka keuh. Ilôn teungku, inong lôn teungku kon leubeh kaya daripada lôn teungku, kiban teungku. Peue kiban ku ka tarasa tanyoe paki. Lagèe mi keunong puréh nyoe rumoh. Meunyoe adik-adik lôn nyang muda-muda dek, bèk. Mita inong nyan kon beuseudeurajat ngon tanyoe, maka lam kitab geukheun seukupu. Bék nyang leubeh kaya daripada tanyoe. Nyoe inong bloe Honda, inong nyang tukang bloe moto, inong tukang tôb keureudit rumoh, inong jak u kantô, tanyoe lakoe duek i rumoh peulalé-lalé aneuk, nyek, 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 peulalé-lalé aneuk nyan. Nyan teukeudi salah inong, takeuneuk tam hana bisa, takeuneuk peurunoe hanjeuet, dilawan teujadi tangah. Bék teulat takawoe, iem. Itanyoe baikon iem seungab tanyoe. Hilang martabat kita seorang suami, hilang. Gadoh. Lagée nyan cit inong. Kawin ngon sidroe agam nyang kaya, awai kaya agama, kon ngon tanyoe kaya ai. Kalon. Hana mangat até tanyoe. Menderita batin. Leubeh mangat tameukawen ngon ureuëng pas-pasan nyang seulayeue ngon tanyoe, nyang sesuai keuadaan tanyoe. Ilôn kak jih mangat meukawen ngon bang, kaya jih hôi jak ék moto mangat i teungku, mangat i teungku. Cok mangat teungku, kemudian jak meu'en-meu'en awak keutôk-tôk u Bali jak meu'en teungku. Lhokseumawe siat ijak teungku, kemudian u Banda Aceh nyan cit ilôn bak Mesjid Raya Banda Aceh teungku, nan tong teungku silabe nyoe meusigoe hantom kujak teungku. Hantom imé lé lakoe lôn na kulakée jak ipeugah hana péng ku. Hawa tak lôn teungku keumeuk jak mangat lagée lakoe sijih kaya hôi pakat lé inong jak gogo jak meu'en lé u Sabang teungku. Lagée mé lé u Malaysia teungku. Deuh bak tanyoe mangat awaknyan. Awaknyan hana mangat. Iteubiet lakoe dari rumoh keunong bajée, bajée u dalam, keunong sipatu ôk meusebeng lagée aneuk mancang ilia dek bui. Turi awaknyoe aneuk mancang, aneuk mancang turi. Boh mancang turi. Boh mancang. Bahasa Indonesia jih buah mancung. Boh mancang, mancang, maksud mancang. Boh mancang. Boh mancang meunyoe ka masak, hak ié pajoh lé nyang keubui tukang ka ilia dek bui meukilat aneuk. Keunong moto CRV, teubiet beungoh teungoh malam hana iwoe, inong na mangat asoe di rumoh. Ta-WA hana ibalah. Keulati tanyoe bak janda toh meusangkot, bak janda toh meusangkot, bak janda toh kadang meusangkot. Tapi lakoe tanyoe kalon, nyang model lakoe tanyoe. Keunong Honda Mio, asap lagée asap keureuta apui. Iteubiet malam, teungoh malam hana iwoe, na susah nyoe. Ha? Makin mangat teungeut tanyoe. Cit ka tateupeue, cit ka tateupeue. Di alu beurawe nyang tem nyang keu tanyoe. Awak laén jihan ni. Oh, mangat dah? Jiplai pikiran tanyoe, tenang, indah, enak. Kan? Nyoe kayaknya adik-adik, jangan kalian cari perempuan yang kaya. Jangan terlalu kaya. Ha, ganyan. Oh, lôn nak su inong nyang kaya, teungku kibat, boleh berusaha kalian. Beuleubeh awak nyoe ngon inong. Jangan sekali-kali abang lôn tuan nyang ka meukawen meugantung bak hareuta inong. Bék sagai. Meunyoe inong wajéb meugantung bak hareuta lakoe. Nyan, nyan. Bék meugantung. Dikiban cit teungku, tanyoe beumeuagam udeb bék lebai. Saya laki-laki. Ibloe inong, ibloe rukok lé inong saboh. Lôn hana meugantung bak rukok kah. Kon cit lagée nyan. Kon cit. Bék meugantung that. Jikon na, jikon na, kon na kan? Lah, amak, amak. Oh, kok ngameh no, kok ngameh. Ngameh ya, ni, ona, hana, ngameh ona ni. Dia cuma kena laki si kacau dia. Mi ona, hana mi ona. Oh, inong dia betul. Nong, nong, ambo. Meunyoe ijok cok lakée bék. Bék enteuk ban lôn peugah lagée nyoe, bék meugantung bak kata inong, peue ijok lé inong hana cok. Oh, ah. Nyoe peh bang bloe mi onda, ndak perlu. Lôn agam, jantan. Meuagam, hana peureulée hareuta inong. Hapok koyo. Kon lagée nyan. Meunyoe ijok, cok. Meunyoe hana ijok, bék lah. Inong, meunyoe ijok, cok. Hana ijok, lakée. Lakée. Péng beulanja hana? Péng. Aneh. Meunyoe peugah hana, peugah dompet, na apa hana? Putubik ada kartu vaksin, luwa. Kayaknya itu. Inong lagée nyan. Jeuet lakée, bék lakoe. Kewajiban kamoe teubang. Ha, makanya adik-adik lôn nyang keuneuk meukawen ngon inong kaya, jeuet. Pakri cara jih teungku, tanyoe beukaya. Cara jih teungku, usaha. Kalau ku usaha teungku hana item jeuet teungku hana kaya lôn teungku, usaha lom. Ha item usaha lom. Gagal teungku usaha lom. Man jadda wajada. Soe nyang sungguh-sungguh pasti Dapat. Kadang-kadang meunyoe tanyoe sungguh-sungguh bang adek, nyang hana tasangka meuteumé. Tapi beubiet-biet, beuyakin tanyoe keu Tuhan, husnuzan kita kepada Allah. Tapi ingat, meudoa bèk tuwoe. Ya Allah ya Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah. Tapi bèk paksa Tuhan. Bèk paksa Tuhan. Bèk tapaksa Tuhan nyoe beulagèe keumauan. Ya Allah, beukaya lôn, beukaya lôn, beukaya lôn. Neupeukaya lôn, ya Allah, beuneupeukaya lôn, ya Allah. Nyan paksa Tuhan. Sama lagèe aneuk muda meudoa mita inong. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujeuet keu jih keu jodoh lôn. Meunyoe kon jodoh lôn, neupeujeuet ju keu jodoh lôn. Meunyoe jih kana jodoh, ya Allah, neupeumaté jodoh jih, neupeujodoh ngon lôn. Ai, nyoe kon doa, nyoe jahanam na ni. Nyoe kamu. Dah. Itu usaha. Ingat lôn saboh cerita, nyoe cerita, cerita lom, cerita saboh tu. Nyoe ka. Tiap tu. Teungoh jeuem tu. Tahu. Poh 3 dah piôh. Awaknyan? Awaknyan poh 3? Hana, ilôn. Ilôn malam singoh acara di Banda lôn. Tu. Halo. Cerita. Na sidroe aneuk dayah woe dari dayah. Ka trok masa woe. Ka 15 thon di dayah woe. Ka lheueh seumeubeuet dayah woe. Keubeutulan keuluwarga teungku nyoe, aneuk muda nyoe, ureueng mampu, cit hana mampu, cit hana mampu. Ka? Meunan trok woe u gampông, i kamoe aneuk dayah woe u gampông kok hana keureuja. Gob jak pakat keureuja, hai teujeuet meujakong pakai kupiah, hai teujeuet pakat. Pakat ceumeucah lampôh sawét hai teujeuet lé gob bak kamoe nyoe aneuk dayah. Padahai kamoe rukok payah kamoe balek-balek, ka puténg-puténg bak baksot kamoe pih. Cit ka lagèe nyan risiko. Akhé jih ka 2 buleuen di gampông payek-payek peugah bak mak, "Mak, ka 2 buleuen lôn di gampông, Mak, lôn takot silap lôn, Mak. Mak tulông lôn. Tulông peuneuk, Mak peukawen lôn. Lôn takot, Mak, meunyoe hana Mak peukawen lôn, silap lôn, singoh ipo kupiah lôn, roh kumé aneuk gadih gob. Roh kumé aneuk inong gob. Silap lôn, Mak, Mak peukawen lôn, Mak. Mak peukawen lôn, Mak peukawen. Mak peukawen, Mak peukawen." Kai tanyoe nyoe adek, nyang muda-muda, nyang agam-agam, nyang gohlom-gohlom meukawen, meunyoe keuneuk lakèe meukawen tanyoe bak mak, tanyoe bak ureueng tuha tanyoe, bèk bak ayah lakèe, bak mak lakèe. Sebab mak tanyoe menyelesaikan masalah ngon perasaan, yah tanyoe ngon akai. Tanyoe umu 24 keuneuk meukawen, bèk bak ayah lakèe, bak mak. Yah tanyoe bagah beungèh. Umu 24, 25 lakèe meukawen. "Ya, lôn meukawen, ya." Kawen nèk keuh? Manyak keuh mantong? Ka pike mangat dah meukawen. Keureuja gohlom ka tupak, kawen, buen, buen, buen. Ih, gohlom habéh teubiet lam kah. Meunyoe bak mak dia hana lagèe nyan. "Mak, meukawen lôn, Mak." "Mak, kana péng kah?" "Siteungoh kana, Mak." "Siteungoh teuk?" "Siteungoh teuk bak ayah, Mak." Nyan teuk malam mak tanyoe kon cerita ngon ayah tanyoe lam keulumbu. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, ayah tanyoe ka pasti jeuet. Pakon? Sebab ayah tanyoe yo keu mak tanyoe. Maté ayah tanyoe yo keu mak tanyoe. Meunyoe ayah tanyoe meurumpok ngon rimueng, ilawan. Ilawan. Jak u laôt, jak u lampôh, kemudian jak u lahan meurumpok ngon rimueng. Meunyoe na parang ilawan lé, tapi meunyoe meurumpok ngon mak tanyoe, parang bak jaroe rot. Teuk malam kita cerita mak tanyoe, teuk malam cerita ngon ayah tanyoe. Nyan aneuk tanyoe nyang tuha nyang woe dayah peugah bak lôn lakèe meukawen. Teuôt lé ayah tanyoe, "Mak, peue meukawen? Manyak-manyak." Mak nyan teuôt ju, "Itanyoe nyan rayeuk dak meukawen ngon lôn. Meuidong gohlom habéh teubiet." Nyek-nyek teuma ureueng tuha. Yah tanyoe ka jeuet. Oh, keu nyoe ka jeuet bak ka keu jeuet bak lôn, sampai laén keu. Am kaya. Akhé jih peue, aneuk muda nyoe lakèe meukawen. Cuman selera aneuk muda nyoe raya that. Mangkana calon kah meutuwah ka, Mak. So, aneuk bapak nyan mak jak kalon. Aneuk ureueng paleng kaya lam gampông nyan. Juragan. Nyoe paleng gasien. Yue kalon aneuk ureueng paleng kaya, ban jideungoe lé mak, ban geudeungoe lé mak aneuk nyan yue kalon, ilap lambung mak ai. Ikeu lé mak. Hanjeuet nyang laén, hanjeuet nyang laén. Bék ngon nyan hanjeuet. Na aneuk-aneuk makcik jih nyang bandua i dayah ngon nyan tong jih, ilôn han mak. Aneuk bang nyoe jih han lôn mak. Aneuk bak simpang han lôn mak, ilôn ngon nyan, meunyoe kon ngon nyan bék lé mak peukawen lôn. Ya Allah, ya Tuhanku, peue nyang ngon nyan. Nak, dia orang kaya, nak, tanyoe ureueng gasien. Han trok reunong ngon tacot meutuwah, han trok reunyeun ngon taék. Nyan kaya. Ikheun lé aneuk, mak, kaya di donya, mak, di akhirat sama. Ijih kaya di donya, mak, lam kubu singoh lé lapéh jih ija kapan sama ngon tanyoe. Sama jih. Hana yak mé bak sawét na musibah yak pangke lam kuburan. Hana yak mé Honda moto nyan yak peuduek lam kuburan yak pilek-pilek nyan hana. Sama, mak. Bak pandangan Allah kaya miskin itu sama. Dan tanyoe mak nyang gasien, bék sabe brok até keu ureueng kaya. Bék sabe suudzan tanyoe keu ureueng kaya. Tanyoe tapeugah ureueng kaya nyang sombong macam tu gajah guda. Tanyoe padahai leubeh bak nyan. Igok nyoe na sombong na hareuta, tanyoe lheueh hana hareuta sombong lah kon. Hancur dah. Kadang mak anggap hana iteurimong, kadang ureueng nyang gleh até, putéh até iteurimong lôn mak. Mak ujok jak kalon. Jeuet lah meunyoe kalon nyan mak jak kalon. Jak ju. Angkat. Hui ayah, angkat ngon ayah. Ayah cit patéh ju kheun mak. Daripada anteuk malam. Meunyoe talawan daripada anteuk. Engkau ancu cit tanyoe. Mé keu watée nyan, tanyoe ureueng hana kakak jak meujamé rumoh ureueng kaya, mé saka sikilo ruti bonbon saboh. Mangko alang lah. Trok keunan geutok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. "Oh, makcik, piôh makcik." "Gét, Bu." "Makcik, ék rumoh?" "Jeuet, Bu." "Nyoe na biôk." "Ma keupeue makcik?" "Nyoe, nyoe, nyoe, cok." Walaupun kaya, cok cit saka sikilo ah. Teuingat cit latih teungoh beungoh hana payah bloe. Duk. Deka kai peuduek. Tu ka jeuet makan apa? Ya Allah, ya Tuhan. Jiôh dak itôn daripada apa yang tertarget. Jumlah sedekah malam nyoe, ibu bapak, berjumlah 1.538.500 ho soe juk, oh. Pian masalahnya nyang na. Kadang cit kon 500 juk, 10.500. Nanti peugah je bunoe. 1.538.500. Oh, bahasa Indonesia mah. Alah. 1.538.500. Alhamdulillah. Ya Allah, nyang jok seudeukah malam nyoe, ya Allah, beuneupeusaho ngon Rasulullah dalam syurga Firdaus singoh di akhirat. Amin. Nyang hana jok, hui, nyang hana jok neupeusaho ngon ureueng nyang jok singoh di akhirat, ya Allah. Amin. Oh, mangat awak Teungku, awak hana jok, Teungku. Meusaho ngon kamoe nyang jok, na le dak jok 2.000. 2.000 pih sibu. Syurga Firdaus lom. Sing tu. Nah. Oh, tak lain. Kan? Tamong ureueng nyoe bunoe lam rumoh, meunan trok lam rumoh, aleue granit. Deuh takalon tanyoe lah nyan, mak ai ka teuingat, ai, jeuet tamuloh tanyoe bak aleue. Hantom takalon. Duek. Lheueh yue duek, ha, inoe keuh. Duek ureueng kaya ngon ureueng tanyoe hana beda, kakak. Cit beda. Bak duek untông beda. Maka meunyoe jak bak warong, cara duek ngon kalon beda. Nyoe kalon, kalon, contoh, contoh, contoh. Hana cara laén untuk kuduek. Nyoe keuh nyoe cara laén hana. Hek pikir-pikir cara lôn beubisa kuduek kiban cara. Nyoe keuh nyoe cara. Aku boh contoh ilée. Nyoe kalon, cuba kalon kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Kemah apa? Nah. Ah, nyoe meunyoe duek lagée nyoe kaya apa gasien? Nyoe lôn pulang pikir bak awak nyoe. Nyoe duek lagée nyoe kaya apa gasien? Ai. Nyoe batuk. Meunyoe duek lagée nyoe. Nyoe kaya apa gasien? Nyoe ureueng na. Leh pui pike, leh nek pike, kan? Mat leh ulèe sigoe-goe. Dak, itu. Bak duek dah. Nyoe, nyoe adik-adik ingat, bu. Nyoe adik-adik, abang, ibu-ibu. Meunyoe tajak rumoh syedara tanyoe, nyoe meunyoe tajak rumoh syedara tanyoe nyang kureueng mampu, meunyoe geubeuôt ie, ie kupi, ie teh, ie peue mantong nyang geubeuôt, usahakan peuhabéh ie nyan. Peuhabéh ie. Meunyoe geubeuôt ie kupi, peuhabéh. Jeuet. Lôn keunong lambung, Teungku, peuhabéh ju ilèe, enteuk tapike keu lambung. Enteuk tapike keu lambung. Peuhabéh. Pakon? Karena ureueng syedara tanyoe nyang kureueng mampu nyan meunyoe tapeuhabéh ie kupi atau ie teh nyang geupeuduek, seunang that até geuh nyan. Seunang that até geuh nyan. Tapi meunyoe geubeuôt bu, geuboh teumon bu, ingat beugèt, bèk peuhabéh. Bèk tacawoe ban saboh nyan tawot laju. Kadang gob hana ipajoh bu lom, ipeutimang tanyoe jamé. Boh manok am nyoe na dua boh, siblah cok, bèk ban dua boh tapeutron. Nyoe geulanteue na ni. Nyan jih. Kemudian nyang keudua, meunyoe tajak meujamé rumoh ureueng kaya, nyoe ingat. Jaga droe biu, bèk deuh that. Meunyoe tajak meujamé rumoh ureueng kaya, meunyoe geubeuôt ie kon, ie rumoh ureueng kaya kon beda-beda. Nyang hantom-hantom takalon nyoe, glah pih lagak-lagak awak, nyang geunteng ki ie nyang lagèe nyoe glah, lagèe nyoe lagak-lagak glah, nyang hantom-hantom takalon. Na nyang tangke dua boh lagèe dot aneuk miet dah. Nyan dai mangat geubeuôt, ingat beugèt dek kakak, bèk peuhabéh nyoe kakak, bèk peuhabéh. Tinggai biu. Hana siteungoh iyup siteungoh kadang oh mangat that. Bismillahirrahmanirrahim. Mantong takalon umak u, mantong lôn kalon ie model lagèe nyoe peue ie kadang. Coklat na, putéh na, pink na, susu na, dumpeue na, mangat kadang peue hana, ya Allah. Ie dadeh peue ie janeng. Bismillahirrahmanirrahim. Pat tajeuet umak mangat that. Babah cit han lheueh tarék. Bunga, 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 tarék. Bèk enteuk ban mangat bunga, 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 bèk lagèe nyan. Bèk deuh that, walaupun nyan hantom tajép. Tanyoe pada peutimang cit tanyoe. Pada peutimang cit kakak, pada peutimang cit. Bèk deuh that. Nah. Mangat. Mangat. Ha, geuh nyan. Pokoknya tinggai. Bèk habéh, tinggai. Ya, nyan. Tinggai. Bèk deuh that. Dah? Ureueng tuha nyoe duek nyoe. Ayah duek blah nyoe, mak duek blah nyoe, ayah duek blah nyoe, mak aneuk inong nyan duek blah nyoe, ayah inong duek blah nyoe, ayah aku. Tanyong ju. Ha, jieb ie macik, gèt. Sang cit bak ayah nyan bèk habéh. Bèk lagèe rumoh, peue nyang na. Peue macik tujuan macik jak keunoe? Geuh nyoe bu, kamoe na aneuk agam saboh woe dari dayah, baru 2 buleuen di rumoh. Ijih rencana keuneuk meukawen, keumudian jigalak keu aneuk ibu, aneuk ibu peukana ureueng teuka, alhamdulillah makcik. Gohlom na makcik. Alhamdulillah makcik. Mudah-mudahan aneuk tanyoe jodoh makcik, jodoh makcik. Ilôn makcik ikon masalah-masalah jih kadang-kadang gob hayut jak pinang aneuk lôn karena lôn ipeugah ureueng kaya makcik, padahai hana le Allah titipkan hareuta bak lôn. Na le. Ilôn hana kuteupeue, hana peureulèe lôn lakoe aneuk lôn na beukaya. Ilôn nyang peureulèe meulintèe lôn makcik jinoe kon, watèe deuk iteupeue mita bu, watèe seumayang iteupeue seumayang, watèe salah aneuk lôn iteupeue peurunoe nyang ka jeuet. Umak, cocok that ngon aneuk tanyoe. Nyang keu nyan nyang lôn harap makcik, icukeh lé ayah, nyoe ka lheueh keu tanyoe, ka lheueh keu tanyoe. Tanyong ju. Padit jeulamé, jeuet kamoe pakat-pakat supaya bagah buet nyoe, bèk tapeutrét-peutrét, teungoh itamong angén, geuh nyan. Ha. Gèt, ka lheueh kamoe pakat-pakat, makcik, jeulamé aneuk kamoe hana le, makcik. Cuman seugeunggam mutiara. Mak ai bai deungoe seugeunggam mutiara dua goe teuk ilat lambung. Ayah ai rot likot jikai cukeh, tayak woe jinoe, tayak woe jinoe. Bèk seugeunggam mutiara meusineuk hantom takalon. Nyan keu jeulamé, gèt buet. Oke. Tapi mak ai meuteun that, inoe keu. Inong memang carông that. Peuteun. Alhamdulillah, makcik nyoe ka kamoe deungoe seugeunggam peue bunoe makcik meunan ka tuwoe. Seugeunggam mutiara. Oke, enteuk kamoe mupakat lé trok u rumoh. Ata di nyoe na sidroe dua payah tamupakat. Padahai cit hana mupakat lé, ya. Cit tan pun mupakat. Trok u rumoh tamupakat, kamoe mupakat, ilôn nyoe na sidroe dua nyoe, ka tamupakat. Insya Allah makcik, insya Allah bu, meunyoe jadeh buet tanyoe tameulakée beujadeh, meunyoe jadeh buet tanyoe nyoe bu, minggu keu bu lôn langkah lom keunoe. Meunyoe hana jadeh, hana deuh lé bulée mata lôn keunoe. Gét makcik, gét. Jeuet. Kamoe lakée idin, gét. Ayah jih ka sép teukeujot, hoyong ibu. Ayah nyoe. Trok u rumoh, aneuk jih ka ipreh u rumoh. Lagée nyan buka pintoe. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban, Mak? Ma. Sakét até mak ai. Nek ka? Ka peumalée-malée lôn ka, kupeugah bék ngon nyan ka karak jih. Mak hana iteurimong, mak. Kok hana iteurimong, iteurimong. Jilamé lé ta. Ngon padit jilamé? Bék ka tanyong lé. Padit, mak. Tapeubloe ulée kah, ngon ulée ayah kah, han sép keu jilamé kah, ngon padit. Mampu jilamé nyang meuhai dak, mak. Seureuga mutiara ka teupeue kah? Mutiara. Jadi pat mutiara nyan, mak? Hana payah ka tanyong lé. Ka mita laén ju. Mak, Allah Maha Kaya, mak. Beutôi Allah Maha Kaya neuk, tapi kah gasien. Kah gasien. Mak lagée hana yakin keu Tuhan. Nak, lôn na kujak beuet cit kong kah hantom. Kuteupeue cit. Tuhan nyan kaya neuk. Kon hana yakin lôn keu Tuhan. Tuhan nyan geujok keupada hamba nyoe meulalui seubab, barô na musabab. Meunyoe na lampôh sawét yah kah siribée hektar, mungkin nyan keu seubab musabab jih meuteumé mutiara kah sireugam. Nyoe yah kah tiep uroe jak lam cah lampôh sawét gob, sireugam. 12 thon ikeureuja hana meusineuk iteumé, ka teupeue kah? Nyek-nyek dak kah? Aku, kon nyang keu mak mutiara, pat iduek mak. Meunyoe i gunong mu, meunyoe i laôt mutiara. Meunyoe keuneuk kah mutiara Aceh Selatan ka jak. Meunyoe keuneuk meuh Aceh Selatan, meunyoe keuneuk minyeuk jak Aceh Timu dong. Meuh nyoe Aceh Selatan deh. Ikurek lubang dak bak kata sagoe. Pat na gunong na ruhueng nyoe peulaku awak. Tameuh. Keureuja hana bagi dah bagian, mangkin kurek lubang. Na nyang meuteumé, alhamdulillah. Na nyang meuteumé. Mang kaya tanyoe, kaya tanyoe Aceh. Aceh Timu, minyeuk. Aceh Utara, gas. Nagan Raya Meulaboh, batu bara. Aceh Selatan, mas. Meuh, meuh, meuh. Empat penjuru angin mandum na. Empat penjuru angin. Kaya Aceh, tanyoe nyang gasien. Tanyoe aneuk Aceh meutapih-tapih, meulapoh-lapoh inoe. Ai, banda peugét maka nasib tanyoe, sikit lagée nyoe. Jadi raseuki nyoe ibu bapak, nyoe lagée nyoe, nyoe ingat peugét nyoe. Bék salah, bék salah pemerintah, bék salah pemerintah. Bék pemerintah salah. Seubeutôi kon pemerintah salah. Soe cit tanyoe, kon tanyoe cit salah. Masa salah teungku, cit ka lagée nyoe geuatô lé Allah. Itanyoe nyoe kon kakak, walau tatinggai lam nanggroe kaya, hana musti tanyoe nyoe beukaya. Walau tatinggai lam nanggroe makmu, hana musti tanyoe beumakmu. Tanyoe ka geupeutoe lé Allah. 5000 tahun sebelum Allah geupeugot donya nyoe, takdir untuk tanyoe ka geutuléh bandum lé Allah trok nyang malam nyoe. Geupeujeuet lé Allah Taala, geupeuyakin dan geuikrar watée nyang geupike bak tanyoe pajan umu 4 buleuen 10 uroe lam kandongan mak tanyoe. Nyoe cit kana. Ikah lahé singoh dipeureulat jeuet. Bak mak nyang nan nyoe, bak ayah nyang nan nyoe, oke. Dengan. Kemudian kah meukawen ngon sinyoe, jeuet, ya Allah. Kemudian kah meukawen ngon sinyoe, jeuet. Lakoe kah sinyoe, jeuet. Itampa kah na, jeuet. Tapeujeuet mandum. Tapi sekarang kita lupa dengan perjanjian itu. Lupa dengan MOU nyoe. Taprotes Tuhan jinoe, "Ya Allah, pakon lakoe lôn teumupoh, lakoe sijih mang." Bahkan awai kali tapeujeuet. Kali tapeujeuet awai. "Ya Allah, Tuhanku, pakon keu inong lôn selingkuh, ya Allah, pakon inong lôn selingkuh, gét aku peutimang, padahai lakoe sijih selingkuh, inong hana selingkuh, ya Allah." Bék tapeutoe Tuhan, cit kali peugah. Lhée thon kah ngon inong kah, icok dék gob inong kah, jeuet aku. Awai kali. Ini teuka tapeuteun tiep jinoe. Kita jalani. Takdir. Udah ya? Kembali kita ke persoalan dasar. Pat meuh, Mak, pat mutiara nyan, Mak. Mutiara nyan, bak teungoh laôt. Han trép nafah kajak cok mutiara nyan. Bèk kajak nom. Kah nyang keu sineuk aneuk mak, bèk kajak nom nyan, ceukang kah maté hana lé aneuk mak. Bèk gara-gara inong ah. Peue saboh inong lam donya, meutamon. Seureugam mutiara neuk kon sidroe ka teumé neuk, meuploh ka teumé inong ka teupeugah. Lagèe nyoe mak, ilôn meunyoe ka nyan, nyan mak. Tapi jinoe mak kon lôn lakèe meu'ah bak mak, lôn lakèe meu'ah bak ayah karena ka lôn peumalèe mak ngon ayah. Lôn lakèe meu'ah, mak peumeu'ah desya lôn mak, ka mak peumeu'ah neuk. Beudôh aneuk jak leukok moh, geujak cok ember. Turi awak nyoe tima, tima, tahu tima? Tima. Kalau bahasa inoe peue? Nah, mak contoh inoe. Tima. Tahu tima kan? Tima sebesar ni agak-agak gini. Besar ni agak-agak gini. Tima. Drum. Oh, tima eh. Turi kan? Ah, kejut. Meunyoe ka turi ka jeuet. Anggap bagat tu. Jak cok tima saboh ipudek honda keudeh binéh laôt ipiôh. Teungoh diuko nyang toh teungoh laôt. Kah dek mak lôn bak teungoh laôt. Nyan pih tupat hana ubat. Blah deh sikan, blah noe sikan, maté nyoe teungoh. Nyang keunan, idong ju inan. Jiteuingat peusan peue? Teuingat peue? Man jadda waja, soe nyang yakin, soe nyang yakin teutap meuteue. Dan terlalu yakin dia kepada Allah. Allah pasti geubantu lôn, pasti geubantu lôn. Idong ju bak geulumbang phon, bak binéh laôt. Teuingat ju, man jadda wajada, man jadda wajada. Bismillahirrahmanirrahim. Icok tima iseuet ju laôt. Laôt iseuet, iseuet. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Huh, man jadda wajada. Ie nyoe gohlom icok, ie jih ka habéh itreun lom. Ie nyoe gohlom icok, ie jih ka habéh itreun lom. Man bak binéh laôt, taseuet laôt. Ungkot bah hana carông ikem, nyoe hana meupunggeng-punggeng, gri that ungkot ikalon. Gri bulée-bulée kudok ungkot, mah hana meubulée mah ungkot. Dah. Na lewat-lewat gob itanyong, nyang peue ka peubuet ayah? Man jadda wajada. Keuneuk jih hana peudui nyan tong. Makai lagèe nyoe kakak ibu, ya. Nyoe untuk adik-adik lom ilèe. Itanyoe dek meunyoe keuneuk berhasil bèk peduli keu gob. Bèk peduli keu gob. Nyang berhasil nyoe insya Allah. Itanyoe keuneuk peudong warong, peue ikheun lagèe ikheun deh. Bèk inan ka peudong, hana soe meubloe inan, inan hana ureueng, bak teungoh blang tapeubloe. Inan hana ureueng. Teungoh leumo meubloe, bèk patéh peudong ju. Singoh beureudoh kalon, oh leumo peue kon? Ma meunyoe oh ka keu oh berarti. Jinoe bèk patéh gob. Buet nyoe, buet nyoe, man jadda wajada, siuroe dua uroe, 3 hari jiseuet laôt. Yakin dia kepada Allah. Turun perintah Allah kepada malaikat. Malaikat, na lôn tuan ya Allah. Na takalon hamba lôn malaikat? Na ya Allah. Na tom takalon ureueng seuet laôt, nyoe keuh nyoe phon lôn kalon seulama jeuet lôn ya Allah. Jih yakin that keu lôn malaikat? Husnudzan sekali dia kepada saya. Selalu husnudzan sekali. Maka lôn keuneuk jok peue nyang lakèe. Ilôn meunurot zan hamba lôn keupada lôn. Meunyoe teukeudi gèt sangkaan gèt lôn bak hamba lôn. Lôn keuneuk jok. Gèt ya Allah. Trôn keudeh u laôt peugah bak eungkôt siat yue mita laôt laén atau yue mita teumpat-teumpat nyang laén siat bak eungkôt lôn keuneuk putôh laôt. Gèt ya Allah. Trôn. Pok ngon eungkôt. Jak bak eungkôt nyan. Eungkôt, mandum-mandum eungkôt, eungkôt cualé, eungkôt todak, eungkôt jijik, eungkôt surée. Kon tahun. Awak nyoe mita teumpat laén, laôt keuneuk beutôi Allah Taala. Pakon malaikat keuneuk kiamat? Kon. Pakon cit? Na ureueng teumeuseungeut. Oke, bu, apa? Meudoa eungkôt bak Allah Taala, bèk jadeh putôh. Bah keu eungkôt jak intat mutiara bak binéh. Akhirnya apa? Ikan yang pergi mengantar. Trok bak binéh eungkôt meuhai tu, jok, kiban cara jok. Nyoe tajok lewat tu, ngon tanyoe icok sama cit ngon hana. Itu kon mutiara na icok, ngon eungkôt icok. Akhé peuduek keu lé eungkôt watèe nyan bak teumpat lôk nyang iseuet ka lhèe uroe nyang ka lôk. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda. Huh, man jadda wajada, man jadda wajada. Akhé jih peue? Lagèe nyan iseuet mutiara meutabu. Iseuet lom, meutabu lom. Iseuet lom, meutabu lom. Ureueng nyang kalon di ateueh teukeujot. Ai, na. Pakon hana lôn, pakon hana lôn. Itanyong keu lagèe nyoe. Brôk até. Meunyoe ka berhasil gob, ka berhasil gob, pakon hana lôn. Watèe gohlom berhasil gob, pungo takheun. Neh. Padahai tanoh cit bak lôn jipeutabang, mah hana kucok jinoe ka berhasil jih, padahai meunyoe bak lôn cit bak lôn, cit lôn berhasil. Ah, dibandeng nyan. Kana gob, kana jih. Sing dong. Dah ya? Itu. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, ibu bapak, tuan bandum, adik-adik, pilih inong nyoe nyang na agama, bukan hanya sebatas kekayaannya. Dak jih kelebihan lagèe nyan. Yang kedua, bèk pilih inong nyoe karena kecantikannya. Jeuet pilih lagak, tapi tanyoe beuganteng. Meunyoe tanyoe ijo, bèk pilih nyang putéh lagèe es batèe. Nyan lôn peugah awak-awak nyoe. Lagèe nyan. Kon han tateumé tanyoe ijo, itam, keuribu lom. Ijo, icik ijo. Antu yo geutanyoe. Tapiléh inong nyang putéh lagèe es batèe, tateumé, tateumé. Tapi kheun gob geutanyoe nyang phon. Tadong bak lampu mirah ikalon lé gob umak, teuga doa peugaséh bang nyoe. Padahai tanyoe hana sapeue. Kemudian tanyoe meunyoe lagak ata inong hana mangat tatinggai, hana mangat até tanyoe, icok lé gob. Maka hana mungkin tadoh sawét tamé jih. Ikab dek bui pre. Tatinggai rumoh hana mangat até. Nyan tatinggai rumoh, hana tinggai teubiet u lam tai, teubiet u lam tai, di keu ding mana tijih, di icok mana tijih, di tinggai lôn, batuk keu padit malam hana ileng ulôn. Kok lagèe nyan mah, hana mangat até. Maka dalam agama sekupu setara. Meunyoe tanyoe ijo, mita nyang kurung-kurung ijo biu, lagèe nyan. Mangat, tadak keureuja mangat, tatinggai mangat. Lagèe nyan jih. Dah. Kemudian jangan cari perempuan itu, boleh juga kita mencari perempuan, tapi mesti sabar tanyoe. Yaitu garis keturunan yang mulia. Oke, oke. Meunyoe aneuk abu tameukawen teungku, gèt, gèt. Karena keturunan yang baik akan melahirkan anak-anak yang baik di masa yang akan datang. Beutôi. Tapi meunyoe tanyoe hana tajak beuet dek, hana taduek bak dayah, meunyoe tanyoe meukawen ngon aneuk abu, jeuet keu bumerang tanyoe teungoh. Jeuet keu masalah tanyoe ukeue teungoh. Toh, teukeudi abu taduek-duek ngon abu hana bisa. Abu jamé-jamé abu-abu cit. Tanyoe pané kon abu. Tanyoe seumayang sigoe-goe na sigoe-goe hana. Yudong maimum sigoe-goe meulintèe abu, kon hancô tanyoe. Nyoe meulintèe lôn keu lé abu, hehe tanyoe. Ya kupiah tasok, tapi abu hana. Ikheun lé jamé-jamé nyang trok, "Abu, kamoe lakèe meulintèe abu jeuet keu imum uroe nyoe abu." Inong keu mubak até nyoe, mak budok lôn maté lôn uroe nyoe. Jadi jeuet keu beuban pikeran tanyoe ukeue. Lagèe nyan. Dah. Uma nyoe ka lewat watèe tanyoe. Biôh teuk, biôh teuk. Dah. Nah, ayo. Tapi pilih, na nyang peuet, nyang keupeuet biasa jih sidroe agam nyang meukawen ngon sidroe inong, inong meukawen sidroe agam karena agama. Na model lagèe nyoe ureueng. Inong galak keu sidroe agam nyoe, dak gasien jeuet, brok jeuet, pokok jih agama na. Ileumèe agama, teungku nyoe basa tanyoe. Ha, keu nyan. Na, ilôn pokok teungku, adak beugasien teungku, pokok jih teungku, teungku, pokok jih teungku. Meunyoe kon teungku, bèk lé pokok jih teungku. Na nyang lagèe nyan, na. Ipike meukawen ngon teungku mangat that. Tapi mangat. Nyan bagi adék-adék lôn, jangan nanti kalian nantikan oper, bèk awak nyoe singoh teukeujot, teukeupak, nyoe lôn bi teuh awai-awai. Bèk awak nyoe pike meukawen ngon teungku nyoe hana paké-paké, meupaké cit. Bèk awak nyoe pike meukawen ngon teungku seulon, tau lagèe lam syeuruga ju kon. Sabab bèk awak nyoe pike teungku hana meusyaitan, raya panyang mubulèe dada syaitan bak teungku. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Semakin manyang ileumèe teungku, semakin rayeuk cobaan yang dihadapi. Kamoe dakwah cit, kamoe dakwah cit. Sebab pakon bahagia lheueh dakwah beda cit, cit mangat. Nyang na patéh bahagia lheueh dakwah mangat, ujoe teh nanti dakwah. Tapi bèk. Kamoe teumeunak cit. Tapi teumeunak kamoe, kamoe setel. Pakai peredam. Hana bantu ngomong, hana. Kamoe kon teungku. Enti meunyoe beungèh keu inong tu. Kamoe peuteun. Pakon kamoe peuteun? Karena kamoe na kupiah. Kupiah tukang peuteun. Makanya dari lam kupiah itamong lé jakong, hana iteubiet u luwa. Lagèe nyan, makanya nyoe adék-adék lôn, adék-adék, adék-adék, kalian itu adék-adék, walaupun kalian tak ngaji adék, walaupun kalian tak duduk di pesantren adék, nyang umu umpama 35 jinoe, nyan adék-adék lôn tuan, nyang kalian usia abang-abang tuan umu 40 watèe, pakai kupiah, pakai kupiah. Salah saboh pakaian nyang mampu ditam tanyoe maksiat bak Allah Taala, nyoe keuh nyoe kupiah, kupiah. Walaupun tanyoe hana jak beuet. Ilôn kon teungku, teungku, aneuk ureueng Aceh teungku mandum. Teungku mandum. Ma ilôn hana kuseumayang teungku, teungku hana seumayang berarti. Pakai kupiah. Pakai kupiah. Sabab meunyoe tanyoe aneuk muda tapakèk kupiah takeuneuk kalon aneuk inong gak hana teujeuet that. Meunyoe hana lagèe nyoe mata nyoe, oh, iya lagèe nyan. Ya kan? Tapi meunyoe na kupiah ateueh ulèe walaupun hana tajak beuet pandai, oh, i kupiah. Ha, lagèe nyan. Na kupiah. Tanyoe nyang ka meukawen, teukeudi meupaké ngon inong mangat. Yah kah, mak kah, nek kah, ya. Keu lé inong tanyoe kupiah manyang dak bang, Allah mak tuwoe lôn. Kupiah, pakèk kupiah. Oke, geuh nyan. Jadi, nyoe geugaréh lé Nabi tanyoe. Nabi nyang peugah, "Fadhfar bidzatid din taribat yadaka." Pilih nyang na agama, kau akan bahagia bersamanya. Maka bagi adik-adik lôn nyang agam, pilih inong nyang na agama, hana hék tapeurunoe. Nyang inong-inong pilih lakoe nyang na agama. Walaupun kon aneuk dayah, walaupun kon aneuk dayah. Tem jak majlis taklim. Dan aneuk-aneuk muda inoe kon hana aneuk dayah mandum. Tapi pemuda-pemuda yang menggagas majlis taklim, acara keagamaan dia hadir. Nyan leubeh daripada ureueng nyang bak dayah. Mungkin nyang bak dayah awak nyang jeuet baca kitab. Itanyoe walaupun han jeuet baca kitab, cara beramal tentang syariat tanyoe muphom. Sama cit. Keupeue ileumèe manyang beramal hana item? Leubeh gèt tanyoe ileumèe pas-pasan, tapi tameuamal ngon ileumèe nyan. Adab tanyoe na. Maka kan leubeh mulia ureueng meuadab walaupun ureueng ileumèe daripada ureueng meuileumèe tapi hana meuadab. Geuh nyan.